Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kachesong asai along nelitum Karbi Anglong News apherangke Dorsing Tokbi pen chetongdunsi lamthe isi karjudun. Lake keche kebe amen voter list pen amen ingthan nangji pu kachesongpi lakha 26 Duarbagori MAC constituency an paletanglo. Lasi APHLC asong pen pherangke athengno kaningje ke Karbi Anglong along Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum nonpu anta keche kebe aso amen voter list pen amen ingthan haihe. Lasi pini nelitum APHLC asong pen ke kachesong asai dengpon nangkoklo lapen nelitum apran dam-et tame kachesong ke ingtonte pusi pherangke athengno ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Kardom, Karbi Anglong arat aphrangsi nangtum Karbi Anglong News aphan kachinghon pen kelang vel nangtum aphan suri suri kardom. Lasi non neli kedo lake Duarbagori lakha 26 constituency along kedo. Dak neli kedo kopi apot ma pulotangte ilitum kedamtang pen itum arjuponlo je Angtong Ingti Kathar, APHLC lamjai sarpo alangtum keng pen kedam kachesong asai dengponbom. Lasi labangso aphuthak ilitum alangtum aphan tame arjupon sinang. Itum to alo atum tame dak dulu alangtum. Hai, alangtum aphan dak dulu. Hai, Angtong Ingti Kathar alangtum dak dulu alangtum lamthe isi ilitum arjupon dak. Alangtum lapu-an kachepaduk pen alangtum dak Duarbagori an alangtum nanglekang. Lasi alangtum labangso keng pen kedam, labangso an pen sedang kalau macam an angdeng nangle labangso. Nangtum pini nangtum keng pen kedam, nangtum kadokave itum Karbi Anglong arat nangtum social media along pen tame itum along lo, alangtum keng pen. La-an lo je, ko-an angdeng le tanglo ma nangtum along kachesong dak nangkele pen, ko-an angdeng le tanglo. Angdeng abangke itum lapu Nijang nangtum abangke ni ticket price yang lo. Non dak abangke ni songkep, lapu Nijang nangtum ke abangke. Lasi non ni krepo, ni krepo yang lo abangke, Nijang nangtum ta hati ko ni cek ko, Ingat abangke, ni ko-an si kedamtang ma, lapen ni ko-an nanglang ma, lapen nanglang ma, biar mau cari, di positif ya, biar terlalu, lasi non abangke, siapa nang, Karbi Anglong arat kedo-an, Karbi kedo-an, siapa si cari teman tong tong. Maksud apa? Maksud apa? Si itum rat keman sana kok, itum rat than. Kong sila ke Bob dan saya pun ke. Bir dat. Bir, ante kang iphan abang itum. Anu udah don kita rat. Dan pini hari yang kami nak kebelaan aja kami konsep lampi sida. Konsep lampi sida, kan? Dan ini dong. Ya, pokoknya, tong, tong, tempeng si. Lasi non ta kita beri, lake, la thambang mate pastor abang lake ni, lo than pon ye teng lo lake. Oh, sekarang nang ko ko api mana, mana itum ta, mana ke jongjung angkoi le kangni kali mate lake. Rara angkoi si kan. Rara aphan chinghon po, chelana po, raikom po, kangni lo konten. Ante pini, laso arpu tanglo ke, kosi, keterek lo konten. Oh. Aphrang hala Central Committee pen kapin keklem a program kalidet pen amatsi APHLC phukring nangnak le he. Discipline avedetlo. La amatsi rat atum aning oi-olo, manghu-olo pusi arjulonglo. Lasi nelitum chu Arkoi thomkep arni hem chingkirkling pen meeting ako dothulo. CC committee a president, secretary, LA committee a president, secretary lapen central committee atum an chingrumpetsi meeting dothulo. Meeting dothu pen kaperai ke lapu helo. Je itum APHLC a constitution lapen a rules ajirdingpiklo ketok ta, seta pepass thektherik, lasi arnisi pepass detlo. Lapen ke la long walk kedam abang Discipline avedetlo apot, amatsi ajahak atum pulo netum ke klembomjilang pulo. Seta anke klembomjilang pulote ako APHLC ke kiphuk thulepo. La amatsi nelitum central kadokave atum neli methang pen amatsi pulo. Lapu kalilo ante netum amatsi central pen le la long walk ta pedo thukok ana pusi. Haladaksi chingvaisi pini atarik enlo. Pini Thangthang 6 atarik pen klemthu ana pusi. Lake klem nangjilang adim an klemthu ana pusi. Netum alam peraidetsi pini keklemthulo. Rat atum kamanghu nangji ason ave, nelitum Central Committee APHLC ke non ke netum inut amonit aparty kali lake, rat aparty lake, inglong arat atum an aparty lake. La amatsi nelitum ining kehang pensi ihi vungpon phak, ihi vungpon phakji pu abangke netum kroikrelo. Lapen klem ta klemkle. Lasi non ke netum chelangpet pensi Central Committee amatsi japonthu-detlo. Lasi pini keklem-ilo lahelo alam ke. Lasi election ta nangkelelo. Election haihe tik ke hala keche atum amen voter list pen amen ingthan nangji pu, lapen longle apatta ingthan nangji pu, laheihui anta aron selamle te un-e. Anke aron selam nangji pu, angdengpi hini angdengso throksi pen selam nangji Sixth Schedule along ketok ateng pen pulo. Ingdeng 66 Lokhimon karcho ketalon ajaimek kepamanpon. 1959 aningkan Thangthang niphai 5 arnisi Lokhimon adhorom amehang theklo. Lokhimon adhorom amahang kethek adim lakha 26 Duarbagori MAC constituency lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong along Kurusar Lokhon Ingti hensek arnam Lokhon aphan kachingki kekroi arat do-an ke Thangthang niphai 4 pho arni ke sengkan isep kecho kejut choklem chodam kechok kelele do-an sita Kurusar Lokhon Ingti hensek arnam Lokhimon along diya chohangponlo. Lason thakthaksi ladak isi ashram keparlo Kohora Hemai Lekthe adovan along ta Hemphu Lokhimon aphan karcho ketalon ajaimek pemanponlo. Lapen Den Arong Lokhimon adovan lapen Mohamaya Lokhimon dovan penta Kurusar Lokhon Ingti hensek ekethan ekejam mate nangkapinkhatpon ateng mesen me-et pensi pachunponlo. Lapen Kohora Hemai Lekthe Lokhimon adovan chari meiphu Raju Tokbi, kongchunbang Samson Ingti lapen kurupo Holi Ingti hensek pen sitame Thangthang niphai 4 arni adap porphai 7 apor dovanpi along Kurusar Lokhon Ingti hensek arnam Lokhimon aphan archuponlo. Adap porphai 8 ra achitim apor honjeng kangthir sumlek chelarponlo. Thangthang niphai 5 arni adap porphai 3 apor kurupo atum kangthir methek piponlo. Adap porphai 4 apor mena jongjong pen hem along milur chepaklarponlo. Anerlo porphai 12 apor kurupo lapen kachetong do-an arat pen setame kangthir methek piponlo. Thangthang niphai 4 pho arni ke pindeng sumpot choklim chepangthirjir pensi Kurusar Lokhon Ingti hensek arnam Lokhimon aphan ro archoponlo lapen choklem mesen chodam mesen sok sang tangka maha kaike kedor klukji aphan ta Lokhimon along hirjume chohang rintilo. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Te nelitum la Kohora Hemai Lekthe arong adovan sitame nelitum Lokhimon karcho, lapen laso karcho abangke ilitum kadokave Karbi Anglong adang Lokhimon kekroi arat ansi pini abangke Lokhimon karcho palonponlo, lapen nelitum sitame laso kepalonpon sitame nelitum kadokave cherap cheto pensi klemponlo, lapen nelitum pining Lokhimon karcho abangke ning arong alam. Kopi apotsi ning aronglo ma, neli ahin pen ning arong pu pudam adim abangke. Nelitum Lokhimon karcho abangke pining abangke ladak kecho kejun amo pu sitame la ri laso ning kangsam pen kachepidun atum ahormu pen ansi nelitum la kecho kejun sitame dordetlo, nelitum do-an committee pen sitame khoros abangke la-an khoros nangne. Kecho kejun ahormu pu sitame itum ladak rongber rongthak, lason adhorom kaprek kaprek pen nangpidun do, lapen itum aron isi sitame ning kangsam pen kipi ahan ahormu ahan asang ansi nelitum ke la pining kan isi abangke Lokhimon karcho abangke nelitum ke padorpondetlo. Anchotlo. Pu abang ladak Kohora Hima Lekthe arong along doan abang ke neli ke dak maiphu si klemdunbom. Langchal lapen neli men abang ke Raju Tokbi. Arlong Vo Ingkek Fest kechengsi apharman kepamanpon. Thangthang niphai pho arni Center Hembonglong along pining aningkan kecheng Arlong Vo Ingkek Fest pemanpon. Lasonsi ason ason kapathu kachepate asai angdeng sitame dengponlo. Kehaidun atum aphan sitame nong-e kepajir asai padoponlo. Bangso pen aphi lunkan amalin kepamanponji aphan pura alohi sarpi aman pen Sangpi Sabina Teronpi aphan chopha pangjangpon pen lunkan amalin Sangpi Sabina Teronpi arideng pensi ingpuponlo. Bangso pen aphi pherangke atum Sabina Teronpi aphan karjupon ahut alangli kaningjepon ke Arlong Vo Ingkek Fest pining 2024 aningkan along kechengsi apharman pamanpon thek apot choro pajirlo. Athe neli sitame bangso adim along pensi lo kethan kapangchengcheng adimlo, lasi mesen pen kepachun thek ke mesen alamlo pusi pherangke athengno Sabina Teronpi pen ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Kardom, pini Karbi Anglong la pherangke do-an atum kelang atum aphan sitame. Pini labangso ladak Arlong Vo Ingkek along pini lunkan amalin, lunkan amalin mane padap, mane Karbi mane ningkan kimi aphansi padap neliphan nangkehang, ma 1 tarik arnisi nangkehanglo puvoiphit sitame alangtum pini abangsi 5 tarik arnisi pedokoklo. Lasi pini laso rup amalin nangkangpu aphan neliphan nangkehang apot chorolo. Lapen ladak Hembonglong pu ahem along, arong along neli mane labangso aphuthak mane ning sam-olo lapen ako mo pen ta chethanlo ladak school ta neli ladak henlo kethancheng lapen school ta kangpuchenglo, laso ahut abang ha ASDC aningkan ahutsi labangso school hem kangpu lapen laso school kethancheng ta ladaklo, apo ako pini nangkehangpo ning arong-olo lapen laso aphuthak mane la Hembonglong asorsi neliphan ladak mane sakuri pusitame hedi alangtum penang an nangbor-ipi rong isi masi sakuri nangpivek nangji pusitame la Hembonglong asor penang an la mane kethe keding atum along hedi bang kethe keding along mane nehem asor along sitame alangtum sakuri nangkehang aphan sita la he rong asorsi mane nangkehang aphan bang. Lapusonlo pini ning ingsam-olo lapen la-an sose moning sitame alangtum keklem thekji aphan, angsong kepadamji aphan neli ahin pen sitame kebor-idunji aphansi neli ta chethekdinglo. Penang ke alanglitum ningkan kimi lapen keklemcheng lang apot neli ahin pen choro kanglo. Lapen la-an sose angsong kepadamji aphansi neli ahin pen pini lamthe pu-ansi ripcheklo, kardom. Kevangji aningkan sitame nangli ahin pen. Amreng constituency arlo Longle Ethan Hira Rongphar arong along Rongker karklipon. Sar Chingri Committee atum pen chepatur piponsi Thangthang niphai pho arni Rongker karkli pedoponlo. Horen Rongphar lapen Hira Rongphar rong asarthe alanglitum pensi bangso karklipon along cherapsi chelangpet pen Thangthang niphai pho arni Rongker karkli pedoponlo. Kedamtang aningkan asonsi penang lethot sitame rong asarthe mate rong asar lapen ke mekar do-an pining asengkan mate ningkan arjon rong rup isi ta choklem me chodam me okpran kemesenji aphan than thili pen chenglok longri longpat arnam do-an aphan thokjirponsi hovang mate hirjume chohangponlo. Bangso along halapu Rongker karkli ahut kurusar atum kedo kethakji athai mate Rongker apharla ke-ongdung a constituency along mate prekjam adim along abangke lapuson Rongker karkli adim Rongker apharla Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon dolo. Sitame ladak Hira Rongphar arong along abangke lo arvo lapen trilpar haihuisi dip pen kurusar pen kachetong arat do-an sitame nangdobomlo. Laso ajok halapu inut rat sai klembangphu Rajen Rongphar lapen rong asar pen chenglok rong isi amekar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Rina Terangpi atum aphan Rongker apharla boundary wall lapen kejun alang aphan ring well nangpipon nangji pusi kachiningri padopon. Sonsi alanglitum pen bangso Rongker karklipon along ex minority board chairman Augustine Hanse aphan alohi aman pen chohangponsi alangli setame apor ateng pen chetongdunsi rong arat akar-i aputhak Rongker apharla boundary wall lapen kejun alang aphan ring well non amat akenangsotlo pu ardi pisi alangli pen setame pherangke athengno pen council kacharibom atum aphan choningriponlo. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. Ningkan kimi kardom kadokave parjir-iklo, pen pini ke Karbi Rongker lo, kardom. Lasi pini neliphan ladak Nainong Amreng constituency arlo, dak Longlethan mate Deuri Kiling a polling station arlo kaparlopon, labangso Longlethan arong along pini Rongker karkli kapujupon, labangso adim abang neliphan man pen nangchobhapon-iklo. Lasi ladak isi lamthe kipuji mate kachiningri kangtung itum Karbi Anglong Autonomous Council mate non kedobom itum kachinghon-nei lapen ning kachethe-nei ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan, alangli lake khei, jati, dhorom alangli pupe, alangli ke kadokave aphanta kanghon kapachethang thai abang. Lasi pini ladak nelitum ladak Longlethan pen kachiningripon mate kapadopon alamthe lapu helo. Ladak alangtum rong asar rup asar pen, basapo basathe pen, achom asar aphang asar atum pen kachiningripon mate nelitum mek hini pen kethekdun long alamthe lapu helo. Je ningkanvang sitame ladak itum Karbi Rongker rong-op karkli kaphejupon do, labangso adim nelitum kethekdun long ladak isi thangta kave, ladak pini arni tame ladak isi pu lothe arvo si dipon krai chot. Lasi ladak isi rongsopi don pharo don suri kepleng arong adim. Lasi chiningripon-iklo labangso adim aphan isi Rongker apharla kipiponji aphan. Lapen ladak isi longle phelang abang kenangsot jong pusi, je non labangso adim abang ke isi boundary wall mate labangso a-area aphan kangpai, isi apaisong kipiponji aphansi nelihin pen tame ning aklong pen chiningripon-iklo. Lapen kejun alang abang ta kenangsotlo, ladak inglong ajuyong pusi menang an kasiksak do, ahoklo, JJM pen ta kipipon do hoiphit sitame, ladak abang ke kaike ahut sitame lang abang ke kenangsot. Lasi isi Karbi Anglong Autonomous Council pen itum chinghon Doctor Tuliram Ronghang mate nelitum Nainong Amreng constituency ilitum chinghon-nei lapen ning kachethe-nei ilitum Srimati Rina Terangpi alangliphan chiningripon-iklo, je non la ladak Longlethan arong aphan labangso Rongker rong-op karkli phejo adim aphan isi kejun alang mesen kipiponji aphansi nelihin pen tame ning aklong pen neli. Tovar akrong along culvert akimi kasemarji pu longle kiphur lapen kaprek ahin tovar kethok kesa-oi ajok rat atum kacheleng kesung nang. Sonsi lakha kethom Chinthong constituency atovarpi Morinto Bey arong angden culvert kasalokji pura ahin kaprek tovar kethopi longle kangther Harlong Sangti kethok keparveng ajok rat atum kedam kevang gari motor kacheleng kesung. Lasonsi pedap het jong sitame ihum truck chek keponbom apor ahut bangso ahin kaprek tovar kasalok pameme sai keklem kesa-oi ajok sai jokje adap porphai pho chingthang nangkoklo. Lapen Chinthong pen Vothatlangso ahithi an chojor cholan atum do-an sitame apor ateng pen pali longledet ajok ning duk chipirinti. Team Karbi Anglong asor pen sitame chingki chingvai pensi laso tovar nangbor-ipilo, lasi laso tovar ke la Rongjangphong le kejurkok kalilo, lake ha neli, direct neli laso ta tiyarlo, lapen dak Rongjangphong up to ha Meghalaya border. Laso tovar abang lasi main atovar pilo lasi. Atum aphan kadokave rat aphan sitame choningri do-iklo. Kita. Langlokso Dok Ronghang arong along Pirda Rongker karklipon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso Dok Ronghang arong along ta rong isi pen Thangthang niphai pho arni Pirda Rongker karklipon. Laso along Rongker sarpo Kurusar Khoising Ronghang cherapdun abangphu Rupsing Ronghang, Hemphu Kurusar Habe Tokbi, Langroi Karkli Kurusar, Kangbura Terang, Than Thili karklipon Kurusar atum bang sirkep alanglitum ahin pensi arkliponlo. Lapen Kurusar atum ahin pen nangkepachinidun ateng ke vomut vokan, parvi par-e, mephun me-et, rong isi, rup isi, rat atum do-an ta choklem me chodam meji, botor bokan mephun me-etji pusi nangpachinidun. Lasonsi non apor ahut Karbi Honghari aron barim kekroi arat atum pi apotsi Rongker karklipon arani nonpu anta pachetonpon thekthedetlo. Sonsi ongdung rong atum ke Arkoi niphai pho arnisi, ongdung arong atum ke Thangthang niphai pho, tangte koloso arni mate achiklo abangsi ahokpetlo. Ajat le punon, hako pirthe kangduk pen phusar phisar angthun pen Karbi Honghari adhorom chorkli chopejo pulote pengsi vangbom, nonpu anta nelitum lapusonsi klemponbomlang, athe Karbi akhei along sengkan kimi ke Thangthang achiklo henlo, laso apotsi nelitum Dok Ronghang arong along ke aningkanvang ta Thangthang niphai pho arnisi Rongker arkliponlo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ke aphrangsi nelitum dak Langlokso Dok Ronghang arong pen akero pi ke nanglitum la media korte atum aphan, nanglitum an ladak inglong angbong tame nanglitum nangdun pen nelitum labangso Pirda Rongker Karbi Anglong chot kali angkangpi kepachethangji aphan nanglitum an akhelo kevang kachepaduk pen aphrangsi nangtum aphan media korte atum aphan lapen labangso channel kelangver korte ingjir Karbi Anglong arat aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lasi ahoklo, dak nelitum abang Langlokso Dok Ronghang arong lo. Lapen pini nelitum abangke arong ke abangke lalo. Nelitum dak abangke sonti sonbon. Lasi nelitum parjap ponsi, ha, pirthe thip thengdet pen labangso neliphu neliphi atum keklem kang amu pini anta nelitum labangso pu nangkethokbom vangbomlo pini anta. Than abangke lalo, nelitum lakha lap pulo tangte dak emethang kacharchung tok rong athan pen danglok. Than kom nelitum 70, 80 labangso athan do nelitum labangso pini kechesaipon. Lapen neli isi Karbi Anglong arat lapen ilitum Honghari do-an karkli chopejo labangso ilitum Karbi arat aphan neli kachiningri jangji ma kethanji alam lapulo. Tame ilitum kedamtang ahut ta Honghari Chingrum Amei ta bilo. Lapusi ahokpet ilitum Karbi Rongker abangke ahokpet atarik abangke Thangthang tarik pho si Karbi Anglong atok ati kedo-an a Karbi arat Honghari arat potong ke la Thangthang tarik pho abangsi ker lapuson te pusi khoi khoi nelitum abangke chiningrilo. Athe hala Arkoi tarik pho abangke ningkanvan asonsi dokoklo. Bangso ingsir ingchap et pen aphrang kedamtang ke nelitum ta Arkoi tarik pho si nelitum ta kerbom. Sitame ilitum Karbi atum sitame holiday pinchonglo, council kethe keding atum aphan pen bang holiday nangpinchong pilo, Rongker ba barethe Karbi barethe karkli labangso holiday ta thik pilo. Tame ahokpet abangke Rongker nangji abangke nelitum atok ano Karbi arat do-an aphan chiningri nangtum lalo, than ningri abangke lalo. Ahok alam ke lalo, vomut vokan abangke mephun ladak pu mei pen danglok pu than pharo ha Hemphu pen arni kevang anta vomut vokan ta par-e phang lapen kadokave ta mesen. Lapen labangso nelitum dak Dok Ronghang arat abangke pini an abangke don 68 lason dolo. Tame nelitum non keprek mi atum aphan abangke kerung kerek abang hangponpe lang. Tame non amat nelitum kachirung cherek dopon abangke lake don 78 ne lason dolo. Lapen isi abangke nelitum lapulo, nelitum la pini kachethok chi an athan ta mesen. Lasi ladak nelitum Dok Ronghang arong kedo chom arat do-an tame labangso ta aningkan rengdok rengni pen kechoklem chodam mesenji pusi nelitum kadokave pen arat pen ta ining thedu. Ahoklo kurusar abangke lalo, ahokpet atirpi dak Rongker Sarpo pu alangli Khorsing Ronghang lo. Lapen adunthu labangso Rongker Sarpo along kacherap duk mate nelitum rong asar lo, alangli Rupsing Ronghang. Adunthu Hemphu mate lata dairy lo, Hemphu aparta dairy nelitum dak rong pen arpu alangli Habe Tokbi. Lapen hapu arni kevang Telongle hi-i karkli labangke alangli Kangbura Terang si otponlo. Lapen nelitum kadokave la adon mekar bang 78 la than kacherapdun, kethok kajirdun dolo, neli pen danglok kakarkli kacherapdun abang pulo. Tame neli la-an ma kamen sunglap un-edetlo. Laso ateng si nelitum abangke chethok bom si dam bomlo.